Da iawn I chi gyd a chroeso i'r oedfa fyrreol. Hyfryd I weld chi yn aelodau yn ymwelwyr rai o Sir Fôn yma. Y bore yma, hyfryd I weld chi. A'r rhain sy'n ymuno â ni fel arfer dros y wefan. I think I should change perhaps my text this morning to ma fi yw goleini'r byd. I am the light of the world, but as you see, we have had the electrician in this week, and there is a bit of a problem with these two lights, but he'll be back hopefully in the week, and we'll be back to normal by next week. Ond gobeithio allwch chi weld geiriau ar y mynau. Ac fe unwn ni I ganu yr emyn agoriadol 206, 206, tyred arglwydd I o'r I lawr, tyred yn dy gariad mawr, tyred una ni bob un yn dy gariad pyr dy hun. 206.
Miriam fach newydd sylweddoli pwy sydd wrth yr organ. Dwi'n gweud, da iawn. Dwi'n troi at Efengil Mathew ar gyfer ein darlleniad ni y bore yma. Matthew's Gospel, chapter 11, and starting to read at verse 20. And if you wish to follow in your English Bibles in the pews, I'm on page 991, 991 in the English Bibles, Matthew chapter 11, and starting to read at the bottom of the page there, verse 20, and I'll go on to the first few verses of chapter 11 as well. Now, the opening verses are rather stark and judgmental, the unrepentant cities. But then we do have, of course, a section with hope and encouragement. Come unto me, all ye that labour and are heavy laden. Felly, Efengil Mathew, penod 11 ac yn dechrau darllen adnod 20. Yna dechreuodd geryddu'r trefi lle a gwnaed y rhan fwyaf o'i wyrthiau, am nad oeddent wedi edifarhau. Gwaed i Chorasim, gwaed i Bethsaida, oherwydd petai'r gwirthiau a wneud yno chwi wedi gwneud yn Teiras a Seidon, buasent wedi edifarhau ers talwm mewn sach liain a lludw. Ond rwy'n dweud wrthych, caiff Teiras a Seidon lai i'w ddioddef yn idd y farn a chwi. A thithau Capernaum, a dderchefir di hyd nef, byddi'n disgyn hyd Hades. Oherwydd petai'r gwirthiau a wnaed yno ti wedi gwneud yn Sodom, buasai'n sefyll hyd heddiw. Ond rwy'n dweud wrthych, y caiff tir Sodom lai i'w ddioddef yn idd y farn na thi. Yr amser hwnnw dywedodd Iesu, yr wyf yn dyfoliannu di o dad, arglwydd nef a deiar, am i ti guddio'r pethau hyn rhag y doethion a'r deallusion, a'i datguddio i rai bychain. Ie, o dad oherwydd felly y rhyngodd dy fodd di, traddodwyd i mi bob peth gan fy nhad. Nid oes neb yn adnabod y mab ond y tad, ac nid oes neb yn adnabod y tad ond y mab, a rhai hynny y mae'r mab yn dewis ei ddatguddio iddynt. Dewch ata fi bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Cymerwch fy iau arnoch, a dysgwch genydd, oherwydd addfwyn ydw i fy gostyngedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Y mae fy iau yn hawdd ei dwyn, am bai chi yn ysgam. Yr amser hwnnw oedd Iesu drwy'r caeau id ar y saboth, a roedd eisiau bwyd ar ei ddisgyblion a dechreuasant tynnu tywysennau a'i bwyta. Pan welodd y Phariseaid hynny, meddent wrtho, edrych y mae dy ddisgyblion yn gwneud peth sy'n groes i'r gyfraith ar y saboth. Dywedodd yntau wrthynt, onid ydych wedi darllen beth a wnaeth Dafydd pan oedd eisiau bwyd arno ef, a'r rhai oedd gydag ef? Sut yr aeth i mewn i di ddiw a sut y bwytasant y torthau cysygredig, nad oedd yn gyfreithlon iddo ef na'r rhai oedd gydag ef ei bwyta, ond i'r offeiriaid yn unig? Neu, onid ydych wedi darllen yn y gyfraith fod yr offeiriaid ar y saboth yn y deml yn halogi'r saboth am ei bod yn ddi-euog? Rwy'n dweud wrthych fod rhywbeth mwy na'r deml yma. Pe buasech wedi deall beth yw ystyr y dywediad trigaredd a ddymunaf, nid aberth, ni fuasech wedi condemnio'r di-euog, oherwydd y mae mab y dyn yn arglwydd y saboth. Ychwaneged yw i fendith at y darllen a'r gwrando a'r deall hefyd o'i air. Ac fe un o ni ganu ymhellach ar ail emyn, sef 13, number 13. Wrth ddyfod Iesu ger dyfron diolchwn yn yr oedfa hon am dy ddewyd rasol di i fod ymhlith y ddau neu dri. 13.
oed rydd. Ac mae geiriau hyfryd T.R. Jones na wedi ein harwain ni at orsedd gras mewn gweddi. Gewn ni droi nawr at Dduw mewn gweddi. Let us turn to God in prayer. Cydweddiwn. Ein tad nefol a thad ein harglwydd Iesu Grist. I ni'n troi at unwaith eto ar fore Sul fel hyn, mewn gweddi gyda chalonau agored a diolchgar. I ni'n dyfoliannu di fel Duw holl y lluog, hwnnw sydd yn llywodraethu dros nef a deiar. Dy drigaredd yn newydd bob dydd. Dy gariad yn parhau o genhedlaeth hyd genhedlaeth. Ac i ni'n dyrchafud enw di y bore yma. Yna'n plith ni nawr fel mae dy bobl di wedi gwneud ar hyd y cenedlaethau a'r oesoedd. Gracious God, we thank you for this opportunity of gathering together in your name. We thank you for the freedom which we enjoy to worship you, for the word that guides us, for our fellowship together. We pray now that as we meditate on the scriptures today, that you would speak afresh to us through the power of your Holy Spirit, illuminating our hearts and transforming our lives, and sending us out then into the world as faithful witnesses for you in the world. Ac i ni'n gweddio dros ein byd ni y bore yma. Ein byd ni yng nghanol holl drychinebau ein hoes a'n dyddiau ni. I ni'n meddwl am y bobl hynny sy'n dioddau y bore yma nawr mewn cymaint o lefydd ledled byd. I ni'n clywed y newydd am newyn enbyd yn Sudan, heb sôn am y llefydd hynny sydd yn amlwg yn ein gweddiau o wythnos i wythnos ac o ddydd i ddydd. Ac i ni'n cyflwyno holl ofn a phryder y bobl yma i ti y bore yma. Bobl ddiniwed, fel yn gweud yn aml, sy'n dioddau. Rhaini sy'n byw dan ofid na allwn ni mo'i ddychmygu y bore yma. Ac i ni'n cydnabod ein hangen mawr ohono ti, a'n dibyniaeth lwyr arna ti, i'n tywys ac i'n harwain ni ymlaen i bob yfori. And in bringing the wider world, as it were, to you in prayer, we also bring our own community, our own city here in London and our country as a whole. We pray for wisdom for our leaders, for unity among people. We see communities which are torn apart. We hear of economic challenges, of times of social and political unrest. And we look to you, the one who holds all things in your hands, as it were, holds all things together. We look to you for guidance and for peace of mind. Ac weddiwn dros ein Eglwys ni yma yn y lle hwn, dros Eglwys Gymraeg Canol Llundain. A dros bob aelod a pherson sy'n troi mewn, sydd wedi troi mewn ato ni'n bore yma. Rai yn troi mewn yn gyson a rhai yn achlysurol. Ac i ni'n diolch amdanyn. Bydde di'n unne bob yr un ohonom ni yn bobl sydd yn arddel dy gariad yn y byd. Dy wirionedd a sancteiddrwydd di yn ein cymdeithas ac yn ein cymuned ni. Bydde di'n haddoliad ni fod yn fudwyll bob amser. Ein gwasanaeth yn anhunanol, a'n tystiolaeth yn ffyddlon bob amser. Helpa ni nawr i fyw nid yn gymaint drosom ni ein hunain, ond dros Grist a thros eraill. And as in every service we come confessing our many sins and shortcomings,
our pride, our indifference at times, our failure to care and to love as you would have us do. Forgive us now anew through your Son, Jesus. Cleanse us, renew us, use us. Enable us now to walk in the path in which he taught us to do. Byddai di yn unner wythnos newydd hon felly, i fod yn gyfryngau dy gariad yn y byd, yn ein geiriau, yn ein gweithredoedd, yn ein hymwneud ni ag eraill, pawb a byddwn yn cwrdd â nhw yn ystod yr wythnos newydd hon. Fel bo'r newyddion da am Grist a'i groes yn cael ei rhannu a'i lledaenu gydag eraill. A gyfynwn hyn oll yn a thrwy a'i enw glân a sanctaidd ef. Iesu Grist a'n harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, croeso cynnes i aelodau, i gyfeillion ac i ymwelwyr sy'n bresennol ac ar y we i'n Hoedfa. A very warm welcome to members, friends and visitors present and on YouTube to our service. A ni'n diolchgar iawn i Rob fel arfer am ei arweiniad heddi ac yn edrych mlaen i wrando ar ei genadwri. A diolch hefyd i Will am ei gyfraniad pwysig wrth yr organ. Our minister will also be in the pulpit this evening for the communion service at 6 o'clock, when Colin will be received as a new deacon. And there'll be a Bible discussion group at 4:30. Dydd Sul nesa, Tachwedd y drydydd ar hugain, byddwn ni'n croesawu'r parchedig Betty Wyn James Gafyrddin a Tom yn weinidog gwadd yn oedfawn y bore a'r hwyr. Chi gyd yn gyfarwydd â hi, dwi'n siŵr, ac wrth gwrs mae hi'n fam i Elin Wyn. Wedyn y Sul wedyn, on November the 30th, we will hold our Advent service with Elin Wyn leading the service and Côr Llundain singing to enhance our worship.
Bydd cennon Addoliad yr Eglwys a ragfyr y seithfed ar ôl oedfa'r bore, a croeso I bawb. Our chapel Christmas lunch will be on December the 7th after the morning service when everyone is welcome. However, as usual, we do need to know as soon as possible if you'd like to attend, as we have to inform the caterers of our numbers. So please write your name on the list in the lobby. The cost is £30 a head. Bydd oedfa fer anffurfiol canol wythnos ar ddydd Mercher am hanner dydd yn y neuadd gyda the a chyfle am sgwrs I ddilyn. And after the midweek service this coming Wednesday, the 19th of November, there'll be an organ recital by David Cook, who's the organist at All Hallows by the Tower. Bydd yn cyfarfod diaconiaid nesa nos Iau Tachwedd yr 20fed am 6:30 yn Capel Bach, ac os bydd angen ar Zoom. This coming Thursday, our next deacons meeting on the 20th of November at 6:30. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd I gael te a chyfle I gymdeithasu. Do come downstairs for tea and a chance to socialise. Ac yn awr fyddan nhw amgylch I dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Arferol, os gwelwch yn dda, pan mae pregethwyr gwadd yn dod ato ni. As I say, the next fortnight we've got a real family affair. Haven't we? Betty Wynne next Sunday, and then our Advent service when Ellen will be taking the service with the choir. So, real family affair. Diolch i'r teulu am y ddau ddydd Sul nesa. Felly, a gai hefyd atgoffa chi bod rhaglenni gymdeithas y flwyddyn nesaf allan, as I mentioned last week. I know many of you tend to send in a Christmas card or something, the gymdeithas program. It's a way of a little quiet missionary work, as they say. So please take as many. There are plenty of copies of the rhaglen. Take as many as you can and give to friends and family and neighbours, or anyone on the street. You never know, we might have one or two who will come in. Felly, fe ganwn ni ymhellach, 262 geiriau Williams Pantycelyn, mewn anialwch rwyf yn trigo, temptasiynau ar bob llaw, heddiw tanllid seithau yma, fori tanllid seithau draw. Minnau gorfod aros yno, yn y canol rhwng y tân. Tyrd fy niw,
a gwel fy amgylchiad yn dallu tyrd ymlaen. 262. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Neu efalle'n dal yn fwy cyfarwydd i ambell un yn yr hen gyfeithiad. Fe deiwch ata fi, bawb ar y sydd yn flinedig ac yn llwythog ac mi a esmwyth haf arnoch. Come unto me, all ye that labour
and are heavy laden, and I will give you rest. The words of Jesus himself, as we read from Matthew's Gospel earlier in the service this morning. Now, over the past 10 years, as we celebrated last Sunday morning, and thanks again for the surprise of my 10-year anniversary cake that we had last week. I've preached many times on this particular verse. It's not the same sermon, I hasten to add, every time. But I think it's worth considering this gracious invitation, as it were. Again, if only to remind ourselves that there is rest for the weary, and hope for the despairing, and a sure anchor for all those souls and hearts, as it were, that are tossed about by the stresses and strains of this life and this particular age. Rest of the weary, joy of the sad, as the famous hymn puts it. A heb ragor o ragarweiniad y bore yma, dwi am ystyried yn gyntaf y cyflwr yma. Beth yw'r cyflwr yma o fod yn flinedig ac yn llwythog? The condition of those who labour and are heavy laden. Or as J.B. Phillips puts it in his translation, you who are weary and overburdened. Now, what a description of the human condition, and of a weary and overburdened. There's the outward physical toil of the body, the strain of daily work and duties, all the stress of our jobs at times. Dear me, that's a big thing. We hear of people off on stress. It's no laughing matter, ynddo fe? Mae rhai yn cael peth ofnadw gan waith, and that can certainly be a burden to many. But there's also the inward burden as well. The heart and the soul cast down under the weight of perhaps fear, uncertainty, doubts, guilt at times in a spiritual sense, guilt and sin. Oherwydd, beth bynnag yw'r blinderau allanol, corfforol, mae yna lwyth sy'n drymach tu mewn i chi yn aml yn dos. Teimlad falle o bellter oddi wrth ddiw weithiau, wrth yn hunain. I'd say that in a spiritual context, whatever the weight of external physical burden is, it's only a reflection of a deeper load inside. The sense perhaps of separation from God and spirituality, consciousness that everything is not well all the time with our souls. Remember that lovely hymn, it is well with my soul. Well, sometimes things aren't well all the time. But these words here should be such encouragement and comfort to us this morning, because there's nothing too trivial or nothing too great to bring before Jesus. The invitation is universal to all people for all things which may make us weary and overburdened. Unrhyw broblem, unrhyw ofid, unrhyw gwestiwn, mae'r arglwydd yn eich gwahodd chi ddod ar cyfan at Iesu bore yma. Because, there's no shame in admitting weariness, is there? There's no dishonor this morning, saying to God this morning, well, I can't bear this, that, or the other pressure alone. I can't do it on my own. And so I'd ask you sincerely this morning, what's your particular burden today? What's your particular burden this coming week on your mind? Perhaps you may be weighed down by worldly things, financial problems, I don't know. Job uncertainty, that's a great thing for some. Even global unrest, that can affect people's minds. Perhaps you're carrying the grief of a loved one, the grief, the despair of faltering faith, loneliness of heart cries out, is there any hope? Chi oedd ma wythnos diwetha, chi'n gofio gweddi Habakkuk, am ba hyd arglwydd? Am ba hyd? How long have we got to wait? Gweddi Habakkuk. This is the moment.
this is the moment to hear that great invitation once more. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog. Come unto me, all ye that labour and are heavy laden. Cyflwr. Felly, wedi ystyried y cyflwr yma o fod yn flinedig a llwythog, beth am yr orffwystra yma? Yr orffwystra yma sy'n cael ei gynnig yn y geiriau. What about this rest? What's this rest that's promised within these words? That's my second point for you this morning. And what a glorious promise. I will give you rest. The terms, they're plain, simple, and strong, because, you know, that I is none other than Jesus Christ himself. I will give you rest. And the rest that he promises is not a vague kind of relaxation, but a profound deliverance, I'd say. Rest from your guilt, from your conscience. Rest in your relationship with him, in your relationship with God. Rest in spiritual peace and assured hope. Cael heddwch cydwybod. Chi'n gofio'r geiriau? A'i chlirio trwy'r gwaed. Felly, pa fath o orffwystra sy'n cael ei sôn amdano yma felly? What kind of rest is this offered? It's not a fleeting holiday or a mini break or an away weekend. Some will go away for a little break. This is the kind of rest that enters your soul through faith. That's the thing. Dyma'r fath, fel yw'n gweud o'r ffwystra, wybod bod eich pechodau wedi maddau. Y ddyled wedi thalu, byddwn yn canu nawr adeg nadolig, siwr o fod, sawl gwaith. Swm mae'n dyled, wele cawsom y Mesaia, chi'n gofio'r geiriau? Swm mae'n dyled fawr Addalodd, ac fe groesodd lyfrau'r ne. The letter to the Hebrews speaks of a Sabbath rest. A Sabbath rest for God's people. It's the rest of knowing that you're accepted by Jesus, even in the midst of all your doubts. The rest of being held by those everlasting arms. The rest of a solid, steadfast hope right up until the very end. Even amid, as I say, all of the world's trials and tribulations. Do you have that Sabbath rest on this Sabbath morning as we gather together? Nes I ddarllen o Salm 46 wythnos diwetha. A mae'n adnod hyfryd yn y salm honno. Peidiwch a gwebyddwch mai my fi sydd yw. Be still and know that I am God. Yeah. And before moving on to my final point, I'd also consider that beyond a personal rest, there's a kind of corporate rest as well within these words. The church gathered together in a sanctuary, in the midst of a restless and weary world. I ni ddim wrth ein hunain, cofiwch. Bydwch meddwl bod chi wrth eich hunain byth. We're not alone. Those storms rage, literal storms. We've seen awful things in the weather lately. Though the world trembles, you have a God-given place, a safety, a sanctuary, a church home, a gospel anchor. And this present age, and every age, I'd say, it's full of shifting alliances and collapsing certainties, yet rock of ages, dy fe craig yr oesoedd, ddail pryd hynny stands firm, hyd yn oed pan chwalo'r greadigaeth, fel mae'r emyn yn dweud. Craig yr oesoedd, ddail pryd hynny, fydd fy nghân. Ac yn olaf, y gwahoddiad I ddod a'r alwad a'r anogaeth I fynd hefyd. Having considered the condition of those who labour and are heavy laden and this rest which is promised, my third and final point for you this morning is the invitation to come and the call to go as well. Notice the invitation, come unto me,
and I will give you rest. There are two imperatives, come and I will give. We have to respond if we want to receive. That's the thing. We have to come in weariness if we want to go in rest. So we don't rest in mere sentiment or some vague kind of spirituality. We rest in Christ by faith. To come means to surrendering self-reliance, just coping on our own, turning from selfishness and dibynnu'n hollol ar Iesu fel ein gwaredwr. Ac yna mae'r alwad I fynd, wrth gwrs. Then there's that call to go. Buon ni'n edrych ar Abraham. Do fe, yn ein cyfarfod canol wythnos, ddydd Mercher diwetha, gweld sut oedd wedi ymddiried ac wedi I fyddhau I alwad Duw I fynd, heb yn wybod le oedd e'n mynd, gadael y cyfan. Yeah, because a resting soul isn't a stationary soul. You don't stay in the same place. The gospel sends us out. The world needs to see the Christ who gives rest to others in us as well, at work in us. Mae'r gwahoddiad gan Grist I ni yn troi'n genhadaeth wedyn ni ar ein rhan ni I bobl eraill. In a world so full of such instability, I've touched on climate emergencies, political tensions, the church must carry this message of rest to a weary world. Rest into that chaos and turmoil in which we live. So, after you have come and rested this morning, go. Go out sharing this rest with others. Don't let the invitation pass you by today. Whatever your burden may be, bring it to Christ this morning. Bydde di'n unne felly, fel unigolion ac fel eglwys hefyd I adlewyrchu pwysigrwydd a mater o frys hefyd yn hyn oll. Bydde di'n bywydau ni I wireddu'r gorffwys yma yng nghanol holl wewyr a thrybini mawr y byd yma. A blinder y byd. I ni'n byw ynddo ar hyn o bryd, a hynny gogoniant I'w enw. Amen. Ac eto, o'n i'n gweld yr emyn oedd Will wedi ddewis. Heb unrhyw ymgynghori, it always amazes me how we manage to, through providence of heaven, I mentioned this hymn in the sermon, Craig yr Oesoedd, the Rock of Ages, and Will has chosen it as the final hymn. Arglwydd Iesu, arwain fenaid at y graig sydd uwch na mi, craig safadwy mewn tymhesloedd, craig a ddail yng ngrym y llu, llechi wnaf yng nghraig yr oesoedd, dye diliw, dye tân, a phan chwalo'r greadigaeth, graig yr oesoedd, fydd fy nghan. 740, 740.
Awn ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Come unto me, all ye that labour and are heavy laden, and I will give you rest. Gollwng ni yn awr o dad nefol o dan dy fendith gyfoethog, a bydde di ras ein harglwydd ni Iesu Grist a chariad diw a chymdeithas yr ysbryd glân i aros gyda ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.